Duar Amla a constituency arlo Borkok ahavar along Karbi atum kaprek akhei aphan longle kejor pu alam ke kedo adim along ahokpet alamthe kachinidamji aphan pura pini longri 12 sar 12 atum kahumri dam. Labangso longri 12 sar 12 atum kahumri dam ahut Khorsing Kro pen kacharipon amei along Bordili, Monsing Milik, Habe, Haren Pinpo do-an lapen arong tin arong asarthe atum chetongpetsi Tokbi asor Kengsang aphan ahokvek longle kejorlo ma pu karju padoponlo. Bangso ahut Tokbi asor pen lamklar kachepidun ateng ke bangso longle nelitum kejor abang ke kali. Bonta nelitum kesung thektik ajok tangka cho-en damlo. Lapen bangso tangka nangthon thekthektik an abang ke longle nanglitum cherai non pusi kachipu pusi kachekobir padopon. Longle abang ke kejor ke kaliveklo apotsi kecho-en tang an atangka pen ningkan 40 an abang ke bangsi cherai ponpo. Bonta ningkan 40 aphi abang ke longle ahemphu abangsi longle chelongthupo pusi Bordili Monsing Milik pen nangpachinipon. Lapen non la Tokbi asor pen lapu kaprek akhei atum along longle phelang chepalar pu alamthe aputhak. Lasi laso chepalar alamthe along abang ke nelitum ahin pen ke pini klardak pen jongponlo. Lasi dak ke Sixth Schedule area longle apot lasi palardet abang ke longle. Tebon sitame alanglitum kecho amurme an abang ke la list ateng pen alanglitum dak cholongpo pusi pini amei along cherai pondetlo. Lapen sitame nelitum non ephrang kevangji an arni an ke Karbi akhei angbong la Sixth Schedule area kedo-an ke Tiwa punoi, Karbi punon, kaprek akhei aphan abang ke longle phelang abang ke lease punon, lapen bondok punoi, paikat punoi, jor punoi, jor longlelo pusi pini amei cherai pondetlo. Lapen lasi non kedamtang an akam abang ke nelitum la damtanglo alam abang ke nelitum pini cherai pon abang ke alanglitum lease ateng pen dak dokhor longpo. Sitame ephrang vangji an abang ke Karbi do-an sitame ba dak Sixth Schedule arlo kedo-an abang ke kaprek alongri aphan abang ke longle phelang abang palar longlelo pusi pini amei along cherai pondet. Pini pen anparke madu a-Karbi ta bang akhei aphan longle bondhok paikas kipi ington nangpo puta lamthe cheparai ponlo pusi pherangke aphan rong asarthe atum pen nangpachinidunthu. Lapulo Tokbi asor kechokche kelele dokoklo, laso alongle alam ke aputhak kepudun kangtung ke lapu henlo. Alanglitum kosonne nelitum aphan nangchethan ateng ke labang ke paikas si kechopi pu. Lapu-an pen abahere ke mo nangphi ke laso alongle aputhak ke tangka cho-en thu alang jordetji langdetji abang ke nelitum rong asai pen kroidun thekthelo. Tangte la paikas ningkan ko-an apharman aphansi alanglitum bipon? Alanglitum nangchethan ateng ke paikas kipi ke ningkan 40 aphansi kipi pu, lasi la ningkan 40 kelitlo pulote alanglitum Tokbi asor si labangso alongle puthot chelongthuji nangji pu abangsi nelitum dabi ne. Ante labangso kapachelong aphan ke nanglitum rat pen tong arjapdunpo ma mate jongjung amethang charjappo lapu? Labangso kapachelongdunji abang ke nelitum rat mekar pen chenglok, rong asar pen chenglok, dak kethe keding, habe pinpo, sar 12 pen ta nelitum arjapdun thip pensi nelitum dabidunpo. Lapen kapachetok, lo kapachetok ta prapjin pachetokpo, lason aron pensi pachetokpo, je kechelong thekji mo nangphi kachelong pon thek mek-etji aphansi nelitum la bor-idunpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.